Pernahkah kamu perhatikan kucing? Mereka sangat selektif dalam memilih teman. Kucing hanya mendekati orang-orang yang mereka percayai dan merasa nyaman. Ini adalah pelajaran berharga untuk kita. Dalam hidup sosial, kita juga perlu memilih lingkungan pertemanan yang positif. Jangan biarkan diri kita dikelilingi oleh orang-orang yang membawa energi negatif. Ingat, kualitas pertemanan lebih penting daripada kuantitas. Jadi, belajarlah dari kucing, pilihlah teman yang mendukung dan membuatmu merasa baik.